Ay bal bayel awamigo. Jun laj vuelta jun kerem la yalbe te spapae: Papae, ya xlok'ix jka'bilal, xchi la. Tikomon tal ta ik'el spisil te kamigotak, te jmololab, te lek ya jkil jbakotik soke. Yu'un ak'a sjokinonik ta spasel te jk'ine, xchi te bay kereme. Bayel te amigo ku'une, ay wan 100 ta tul, 100, xchi te way kereme. Jichuk kerem, xchi te spapae, ya jkik'bat tal te awamigoe. Ya jtikube mensaje, la yut. Y te tatile la stikub mensaje. Jich la yalbe: La'ik, la koltayawonik. Ayon ta tulan problema, la jta k'op, koltayawonik amigo, xchi te way mensaje. Ja'nax jo'tul te tale. K'alal pastaj te sk'ine, te snich'ane la yal: Papá, ¿bin yu'un te ma tal te kamigotake? xchi. Nich'an, ma'yuk bayel awamigo, ja'nax jo'tul te awamigoe. Jichotik hermanos y amigos. Bayel te mach'a sna'botik jbajtike, pero te kamigotaktike, te mero kamigotike, repente wan ay jtul, o teme ma'yuke. Ta banti Proverbios 17:17. Te mach'a jun yo'tan sbaik, ja' te amigo abi. Spisil ora ay sk'uxul yo'tan. Ma ja'uk nax ta yora k'in. Aunque ay awokol, ay problema, ya xtal te amigo stukele. Sok jich k'ojem te bin ut'il sbankil ta yorail wokol. Te mero amigoe, ja' ya xchiknaj a te bin ora mero ay jwokoltike, te amigotike, te mach'a jun ko'tan jbatik soke, ma xyijkitayotik. K'alal ay awokol, ja' me tey a te amigoe. Ja' te bayel mach'a ka na'be sbae, ma me spisiluk amigo. Na'a me. Pero teme ma'yuk awamigoe, ma xamel awo'tan. Teme ja' awamigo te Jesús, te verdadero, te mero smelelil amigo, ja' sbiil Jesús de Nazaret. Ma'yuk bin ora ya spitesotik. K'alal ay awokol, tey aya. K'alal ayat ta mel-o'tan, tey aya. Ja' amigo abi. ¿Ay bal awamigo te ja'ate? Ja' mero amigo te Kajwaltik Cristo Jesús. Ma xyijkitayotik stukel. A veces queremos ir donde no debemos y abandonamos el camino bueno. Tocamos la puerta equivocada y nos alejamos de la bendición. Por eso necesitamos la guía del Señor. Porque con Jesús las puertas se abren aun sin tocar, pues Dios es el dueño de todas las bendiciones. Encomienda